first night in Tokyo. Made it, well, Japan, I guess I'm outside of Tokyo now. Hotel room is pretty damn nice. It's quite small though. Look at this. You got a bed, buttons on it. Oh, I gotta turn it. It's cold. They had the heat cranked up in here. There we go. But yeah. Tons of cool stuff. Free Wi-Fi. Comes with a phone charger. Restaurants and guides. Slippers, which I'm not using yet. The bathroom. Look at this. Look at this toilet. Free toiletries. That's pretty nice. Gross, because I just came off of 24 hours of plane travel followed by an afternoon of meet and greets. But yeah. Ooh, I haven't opened the window yet. How do I open a window? Am I really this stupid? How the hell do I open this thing? Look at that view. Alright. Now with the tour over, I got a shower. 会議場と室でございますが、低層部の茶色い建物の中に60店舗のショップとレストラン、4階と5階に東宝シネマズ日比谷の映画館も入っています。都内最大級のスクリーン数を誇る映画館でございますので、お食事やお買い物、映画鑑賞にとぜひまた足を運んでみてください。左側のクリーム色の建物は立ち上げられなくなってくるかなと思います。予備色の塗り替えを終えたばかりの東京タワーですので、オレンジ色も鮮やかにご覧いただけます。航空法で定められた世界共通のインターナショナルオレンジという色で東京タワーが塗られております。5年に一度塗装の塗り替えを行っておりまして、去年ちょうど5年ぶりの塗装の塗り替えが終わったばかりの東京タワーです。次は塗料の質が良くなってまいりましたので、7年後の塗り替えをこの公園一番大きな看板、こちらもどうぞ見上げてご覧ください。看板を作りましたら、左下が JR 東松町駅です。正面頭の上は東京モノレールのガード下をくぐっていきます。では正面には東京の海の景観的東京都とレインボーブリッジが見えてまいります。お天気を過ぎて、ちょっと遠くの方は霞気味なような気もしますが、お天気も良く、今日は綺麗な景色、海の景色も広がります。正面にレインボーブリッジも見えてまいりましたが、ちょっと一旦ここで出てきてくれますが、先ほどまたレインボーブリッジは2人ばっかり、もう少しだけお待ちください。何でしょう、スカイバスで高速道路を走るとジェットコースターに大変身で、ちょっとしたアトラクション気分を味わって帰ってください。後ろから見ておりますと、皆様のヘアスタイルもすごいことになっているようですが、もう日が高くなってしばらくオールバックでお楽しみ。屋根がついているとなかなか見上げるのが難しい景色ですので、スカイバスからどうぞ首都を見上げて、リングブレッジを渡ります。風が吹き抜けます。十分気をつけてください。レインボーブリッジ左奥は東京スカイツリーも見えてまいります。ちょうど左側です。建物の間から東京スカイツリーがきれいにご覧いただけますでしょうか。変わりまして、右下ご覧いただきますと、お台場の海に五輪のバンクがご覧いただけます。左側にご覧いただけます。新体操やトリックリ、そしてパラリンピックではボッチャの会場として利用されます。こちらは最後に背の高いのが見た方を会場しております。今日の公演中ですね、夕方の部は会場が4時からですので、また会場前になるとたくさんの方々が集まります。
歌舞伎座の後は正面銀座の中心4丁目に入ります。週末土曜日日曜日祝日は銀座の間ではお昼12時から歩行者天国です。銀座5時まで行われていまして、銀座町の歩行者天国のお時間帯ですので、正面右に和光もご覧いただけますが、足元に通る左右の銀座通り、今歩行者天国ですごく賑わっていますので、スカイバスの高い目線から右に左に皆様お好きな方を覗いてみてください。ガードの裏側もバスが進みながらぜひ見上げてみてください。戻ってまいりました。左奥の細い路地に入るとすぐ東京ミッドタウン日比谷方面です。この後バスを降りてミッドタウン日比谷に、oh yeah.It's quite the background noise. Big buggers, too. Alright. It is... midnight-ish back in Boston. I had a 12-hour layover in London, so I stayed at this hotel in the airport. Slept for about 4 or 5 hours. Oh, look at me. Oh, God. My body is so confused. But, finally on my way home. My flight leaves in just about 2 hours? 3 hours? Something like that. But yeah. I have no idea why I started recording this.